Дай баьхна латта цуьнан хилларг, заманан йохалло цо зийнарг, ламанца баьхначу нохчийн Ӏер-дахаран хьелаш довзар ю тхан коьрта Ӏалашо. ТӀекхуьучу тӀаьхьенна иза эсехь дисийта, оцу бахьанашца кхечира тхо бена. Ламанца дохка хьаьрчаш, догӀанах Ӏаьржа мархаш йолуш дара и де. Маршалла ду шуьга, махкахой, вай тахана кхечи Нажи-Юьртан кӀоштахь йолчу Бена цӀе йолчу юьрта. Кхунна гонахьа масех юрт ю ламанца лаьтташ. Иштта аренца ю оццарца цхьайолу ярташ. Делахь орам кхузара бу. Цунах лаьцна цхьадерг довза хьовсур ду вай тахана. Нохчийчоьнан малхбалехьа, Дагестанан дозанна гергахь, луьстачу хьаннаша дукъ динчу лаьмнийн хотешкахь йолчу яртах ю Бена, шена чуйохуш 10 сов юрт йолуш. Царна лулахь йолу гергара ярташ ю Энгина, Гендергина, ДаьргӀа, Даьттха, иштта кхераш а. Нашха дӀадахана бохург бакъ хила там бу, амма иза 1000 шо хьалха иштта хила дезаш ду. Гуд дика хьаьжчи, 2000 шо хьалха. Цундела соьга хаьттичи, Бена, схьагарехь, Бена йоккха хилар, гондахьа йолу ярташ хилар бахьанехь, и лекхахьара яхкинчу яртех уггар хьалха йиллина цхьаъ юрт юй те аьлла хета. И йиллина Бена, йиллина гуттар кӀезиг хилча 1000 шо, 1000 шо, иштта, 200 000 шо хила там болуш хӀума ду. То есть цхьа тысячелетие иштта ду, нийса хаьржича шиъ тысячелетие хила там болуш хӀума ду. И яртийн Бена и хаа муха хуур дара, аццехь археологический раскопкаш йича. Уггар и нижний слой олу цара, и лахара карош йолу. Цигахь адамаш даьхна, цаьрх йиса ма юьсу, пхьегӀа ерг юьсу, кхин ерг юьсу. И тӀехь таллам толе, хӀоккхул 100 шо ду, хӀо хӀуманна хӀоккхул 1000 шо ду олий, археологаша и хӀума нисдо. Цундела вайн ярташкахь и археологический раскопкаш йина яц цхьанхьа. ХӀара йоккхачу юьртахь и археологический раскопкаш еш, тӀаккха хуур дара вайна, хотя бы приблизительно 100 шо, 200 шо юкъа а догӀуш, хӀокху хенахь йина ю аьлла. Соьга хьан хаьттичи, 1000, 1000, 5000 шо хьалха Бена йиллина, оцу юьллучу хенахь оцу лекхачу тӀехь йиллинчух тера ду. Цул тӀаьхьа адам тамдаларе терра, гондахьа йолу кегий меттигаш хьа а лоцуш, иштта Булут-Тирзе, Оьла-Махка, Старчаш-Керчаш, Коьран-Бена, Лоьма-КъоӀрца, Беной Ведана адам тардаларе терра, семьяш дехьа а йолуш, оцу лекхахьа, оцу Ножай-Юртовский район тахана вай хьалаьцчи, Беной уггар доккха тайпа а ду, уггар дукха ярташ ю церан. Цундела суна хетарг иштта 1000, 5000 шо хьалха йиллина, цул тӀаьхьа и гондахьа йолу латтанаш. Значит, и латтанаш уьш тӀе а боьлхуш, охьабохуш хилахь, и латтанаш деса ма хилла. Оцу десачу латтанаш гондахьа болу тӀе а хуьйжуш, иштта йиллина хир аьлла хета суна хьан хетарехь Бена. Вай лакхахь билгал ма-дарра, Бенах хоттал 11 юрт ю. Беной Ведана, Оьса-Юрт, Ӏожа-Юрт, Коьран Бена, Гуьржа-Мохк, Пхьача, Оьла-Мохк, Денга-Юрт, Лоьма-КъоӀрца, Сержа-Керча, Болт-Ирзу. Оцу ярташкахь бехаш болу берриге беной бу, диканехь а, вонехь а, вовшашна гӀо-накъосталла оьшучехь даимана йиша-ваша санна бертахь беха уьш. Вай хӀинца Бена олуш Нажи-Юрт районерчу йоккхачу юьртахь ду. Кху Бена юьрта чу йогӀуш, шу кху юьрта хьадогӀучу хенахь, иштта охьахьаьжча гуш йолу маьждиг долу юрт. Иза кху Бена чу йогӀуш йолу Пхьача цӀе йолуш йолу юрт ю. ТӀаккха нисса вайн букъа тӀехь хӀо чохь гуш ерг Старчаш-Керча олуш йолу меттиг ю. Стерчий керташ хилла хьалха заманахь, цунах оцу тӀера дӀа цӀе тиллина. Вай хӀо эвла тӀе хӀара Бена олуш йолу корта йолчу тӀе даьхча, аьрру агӀор дӀадирзича, цигахь ерг Оьла-Махка цӀе йолуш юрт ю, и Бена чу йогӀуш ю. ТӀаккха Ӏинал дехьа Булт-Ирза олуш ю, Беной бехаш йолу юрт ю. Нисса вай охьадоьлхуш Бена Ведана дӀадаха девлча, аьрру агӀор лаьтташ ю Денга-Юрт цӀе йолуш жима юрт. Цул лаха охьадевлча, цул лаха агӀор ю Ӏожа-Юрт олуш жима юрт. Цунна а лаха агӀор ю Оьси-Юрт. Дукха вай Ведана даха новкъа охьадоьлхуш, дуьххьара тӀекхочу, тӀаккха Бенал чекхдевлча, Бена чу йогӀуш ю Гуьржа-Махка олуш, исторехь Гуьржийчуьра валийна цхьа ши кӀант куьпче хиллачух тера ду. Эццахь ишаршна зуда ялийна, иштта и Гуьржий мохк аьлла, иштта цӀе тиллина, эццахь баьхначух тера ду и шиъ. Цигара охьа, аьтту агӀор ЦӀоьнтара йолчухьа охьа ясъеца охьавахча, Коьран Бене олуш йолу юрт ю. ТӀаккха ша хилла дехьа, Беной ясъелла дехьа ю Беной Ведана цӀе йолу юрт. Иза Тхан дайша йиллина юрт ю. Нохчийчохь, махкахь вевзаш, дика вевзаш волу Беной Байсар олуш верг кхиъна, я Ӏийна меттиг ю, Лоьма-КӀорц олуш, Хьера-Ахка олуш хи ду, юьртан йистех охьадогӀуш. Оцул дехьа басахь лаьмнаш, ламанан юкъахь хьун гонах хьун йолуш, Лоьма-КӀорц олуш иза ю. Иштта эрча ерг чу йогӀуш, оха аренга девлла, хьо мичара ву аьлча, Бенара олий, дуьту, хьалакхаьчча девллачу хенахь, оцу вара оцу юьртан цӀераш, и ша волу волчу дӀавоьду воьдуш верг, тхуна гергахь хӀара ерг цхьа Бена йолу дела, оха Бена олий дуьту. Орам и бу? Орам и бу, тӀаккха оцу тӀера дӀа йисинарш, кегийнаш, ярташ, там мел делла, адамаш сов мел девлла, хьун дӀахьокхуш, ирзо доккхуш, цӀа цӀе догӀуш, кӀант юьстах воккхуш, иштта дебаш хиларе терра, иштта хьалакхиъна. Нохчийн историн хиламашкахь кхин цхьа гӀайгӀане гӀерташ ларйитина Кавказан тӀом хиллачул тӀаьхьа вайн махкахой хийрачу Иордане, иштта кхиболчу мехкашка кхачарца доьзна. Цара цигахь баланаш хьегна, амма даимна халонаш эшош, шайн цӀийх амал йолуш болчу нохчаша шайх йохкалме цӀе йоккхуьйтуш дуккха кхиамаш бира. Делахь берриге сатийсам даймохк бара. ХӀора ког билла латта а цара шайн доьзалшкахь дийцина. Цуьнан сурт царна бераллехь дуьйна довзара, ткъа хӀинца-м уьш кест-кеста боху даймехкан бӀаьркхарсто. Царах ву Ӏабдул-ГӀафур, цуьнан деда ваьхна кхузахь, Бенахь. Ӏабдул-ГӀафур, даймохк бохург деза сийлахь хӀума ду, тӀаккха шуна мелхо даймахках даьхна кхиъна долу, кхин цуьнан марзо ма-ярра йовзуш алсам ю-кх. Ахь дийца лаара тхуна даймахках лаьцна. 133 шо хьалха дӀабаьхна тхан дай-ден дай хӀокхура. Сан ден да, да вахана хӀокхура дӀа. Уьш дӀабахчахьана дуьйна, эс дӀакхаьччахьана дуьйна, и мохк дукха хаза мохк бац, бекъара мохк бу. Эццара нах дукха цхьа адамаш тӀе а эцна дӀасаццал да а бацара цунна, Дала гечдойла царна. Эс дӀабахчахьана дуьйна, шаьш дӀакхалхалц, куттара даймахкана боьлхуш, цӀа схьахьийзаш боьлхуш, шайн юккъехь бисина нахана боьлхуш, сагатдеш. Тхо хьан а ховш беза, тхо кегий беза, тхуна го, тхо гонах ховш ду, тхуна юьйцуш. Суна Беной Веданахь цара юьйцуш хӀара сантиметр йовзара. Хьанех цӀа хӀара ду, хьанех цӀа хӀара ду, цара дукха йийцара. Ӏаьнаш, цӀазамаш, и цара хӀокху хилла тоьмаш, бахьараш, йолу хӀума, долу хӀума хаьаш дара тхо, кегий долуш дуьйцу цара дуьйцуш. Иштта цара дукха дуьйцуш даг чу йиллина марзо ю тхуна, даймохк цӀа. И даймохк бохург дукха цхьа адамна цхьа дийца хьайн муха хӀума ду, дийцалур доцуш даг чу чӀогӀа хӀума ду и. Ӏарбий цхьа хӀума ду-кх олуш, цхьа поэто аьлла. Ша ялсаманехь хилча, даймахка ваха са хьуьйзур дара-кх, ша ялсаманехь Ӏаддайтина аьлла. Эццал мерза хӀума ю даймохк. Тхуна хӀинца, алхьамдулиллахӀ, маршо а яьлла, да, цӀа да, тхо ма хуьлу схьа а оьху тхуна хӀинца цӀахь. Мел хаза мохк бу хӀара, мел беркате мохк бу хӀара. Хьалха тхо оьхучу хенахь хӀинца дукха паргӀата а бацара хӀара бахьа. ХӀинца бакъдерг аьлча, хӀинца тӀом сецчхьана дуьйна, хаза паргӀат даьлла хӀара гӀуллакх. Ахьмад-Хьаьжа суна дӀахьа веана, шозза а гайна вевзинера, Дала гечдойла цунна. Хаза хабар дуьйцура цо иштта. Нах элхьар бохур бара шайн хӀокху цӀенах цӀанбина. ХӀара нах баланца барийта, хӀара мохк, хӀара мохк вайн мохк, нах дӀа баланца барийта, кӀелхьар бара. И куттар изара цунна дуьйцуш. И шен кхелхина, дӀакхелхи. Цул тӀаьхьа веана Рамзан, Дела реза хила цунна, Дала дукха вахавойла. Цо хӀокху чу хӀоттийна долу хӀума, даккхийчу Ӏедалшна 30 шарахь хӀоттар доцуш, 45 шарахь хӀоттадина дӀадахийта цо. Вайн гӀала Нохчийн республика, Кавказ республика чу уггар тӀаьхьа йисинарг яла хьара. ХӀинца массеран хьалха яьлла ю. Уггар хаза город Грозный ю. Уггар хаза мохк, уггар паргӀато ерг нохчийн мохк бу. Ӏабдул-ГӀафур, шу хӀокху махках девлла Ӏаш долуш, тӀаккха динан ДегӀаста, аренаш, лаьмнаш, ерриге меттиг шуна хьоме ю-кх. Делахь дай, дедай баьхна шен юрт йолуш, шен цхьа меттигаш йолуш, цуьнца къаьстина уьйр безам болуш хилар ду-кх шуьга хьадуьйцуш дайша, цунах лаьцна ала. Тхан ден да Ӏийна меттиг билггал ю хӀинца иза хьалха Ӏахаш. Эццахь тхан дайша, тхан дешича кӀанто эццахь бехаш. Тхан ден дас 130 шо хьалха дийна хьорматаш яй, кхочуш. Диъ жинтар дара. Со 92-чу шарахь веанчу хенахь, кхоъ дара цо дийна лаьтташ, хӀинца цхьаъ дисна церан, вуьйш нах эггара дакъаделла. Цо яьккхина гӀу, цо эс тӀе йиллина дечка, уьш ша хӀинца йолуш ю. Хеттара тхуна, тхан даса, тхан девашса, тхо кегий долуша, Беной Ведана тхан йолу меттиг иштта цӀа а, тхан тайвашийн цӀа, бухе цӀа, массо а иштта дуьйцура тхуна. Суна хӀинца цара юьйцуш хилла, иза Беной Ведана хӀара сантиметр, хӀара метр, Мичахь ю хӀара, мича боьдуш бу хӀара некъ, мича боьдуш бу хаьаш ду-кх. Тхо даьхкинчу хенахь, тхан воккхаваша вара Ӏабдул-, 68 шарахь схьавеана. И тхан ден да ваьхначу метте ша вига аьлла, цо шега некъ ма бийцина, ша дуьгур ду шу аьлла, хьалха а ваьлла, вахана хӀара ю-кх аьлла, тӀе хӀоттийна цо. Суна а везара. Суна а везара цара йилла. Яьссе, даьссе тӀех муха волу, и меттигаш. Ерриге а везаш ю. Хьомсара ю дера, дера ю хьомсара. ДегӀаста, валлахӀи, массеран ерриг хьомсара ю дегӀаста. Ерриг хаза ю дегӀаста. ХӀетте ахь ма-аллара, цхьа шен ваьхна меттиг, шен ден да ваьхна меттиг, иза ма къаьстина, кхечу хета, безаме хета. ДегӀаста ерриг хаза ю, ерриг вайн ю, вай дерг цхьаъ ду, вежарий ду. Дукхахболу беной кхузахь беха Нажи-Юьртан кӀоштахь йолчу Бенахь. Иштта аренца йолчу ярташкахь: Гуьмсан кӀоштахь, Шелковскехь, Урс-Мартанехь, Килла-АтагӀахь, ГӀойтӀехь, Шелахь, Нохчийчоьнна арахьарчу меттигашкахь, Российски Федерацехь, Кыргызстанехь, Казахстанехь, Иорданехь, Турцехь, СаӀудехь, амма орам шен геннашка ницкъ кхийдош Ӏа. Мухьаммад, дӀаяхана йолу хенаш дагайогӀучарех ду шу кху ярташкахь, Бенахь. ТӀаккха оцу заманахь хилларг, дуьненан юкъара тӀом болчу хенахь, тӀаккха шу дӀакхалхош долу заманаш, дагадогӀуш дерг цамгалаций дийцахь. ХӀетахьлера заманчохь и тӀом баьлчахь, тхо тишо дохкуш нах дара, аьтту бацара, Ӏедал дехаш дацара ша а. ХӀинца санна дай хьуна, дуьнен чохь нахана хан яккха паргӀато а яцара. Оцу юкъа дӀаш хилла тхуна юккъера нах эрмех а буьгура. Биггарш кӀеззиг цӀа а богӀура. ТӀом чӀогӀа бара Германис болу. ТӀаккха тхан шича яра Мадар цӀе а йолуш йоккха стаг. И дукха йоккха стаг яра, соьл баккхий бераш, шен бераш соьл баккхий а болуш. Иза оцу хенахь цуьнан шиъ кӀант вигира армех. И шиъ ца виира, Хьасин, Хьусин бохуш вара и шиъ. ТӀаккха и болх бара. Цу тӀе кхин дийца суна дагадогӀуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, тхо дӀадигара хьокъехь дерг суна шера дагадогӀу, 13-14 шо долуш ву со оцу хенахь. Тхо дӀадуьгуш 18 суткехь машен аьшкана тӀехь оттахь лаьттара, гӀаш дӀадигара тхо цхьайолчу заманаш чохь. Дуккха а, цхьана кӀирций, 10 дийнахь кхин а сов иштта дӀадигара тхо. ГӀаш дига а дигна Хасав-Юьртахь, товарняк машен чу, даьхни лелаш йолчу оцу вагонаш чу а ховшийна, 18 суткехь дӀадигара тхо Киргизстане, Фрунзе олучу метте. Тхо эстахь дӀадоьлхуш, оцу чохь цхьа воккха стаг вара тхан вагон чохь. Оцу стага элира, оцу вагон чу дӀаса а хьаьжна: «Дела йиза, хьайн да вала а мел йиснехь, тхо хӀокхучуьра церан охьа а дехкина, хьайна кхечахьа балха йига хӀо Ӏедална хьашт яц те хьо поезд?» аьлла. Оццул таро йоьхнера, цуьнан а йоьхнера, тхо берийн, тхан а йоьхнера. Тхо дукха тиша делла, гӀаддайна заьӀап миска делла дигира цара оцу махка дӀа, Киргизстане, Фрунзе олуш дигира тхо. Мухьаммад, шу дӀакхалхадале, дӀадохадале, хьо жима стаг ву-кх, хилла ваьлла ала мегар долуш. Цу хенахь меттигаш дагайогӀу хьан, ярташ муха яра? Шера дагайогӀу меттигаш. Тхо дахар, дахкар, лелар гӀаш дара тхан. Тхан неӀар мачаш тӀе а юьйхина дай хьуна, Беной Ведана хӀинца Ӏаш волччохь Ӏаш вара со оцу агӀор. ТӀеюху бежана дийна хилча, оцу цӀоьках йина мачаш уьш яра тхан тӀеюху. ТӀаккха кхин долу хӀума а, и дийцина вер вац, дерриге а дийцича, йоккха чалх хуьлу цунах, тхан тӀедухуш долу кӀадин зударш маша а хьаьвзина тӀергӀан, цуьнах йинах тӀеюху хӀума яра тхан. И тӀехь лелийча, цо настарш яжа а йожа, дарра вай гӀайракх хьекхна санна вора. Оццул хала зама яра иза. Тхо сигге а догӀура, Ведана тӀе а догӀура, Ведана тӀехь болу нах-м тхол гӀоле Ӏаш бара, тхо дӀадехьа кхин а тишо Ӏаш дара. Берг бара нохчий хӀетахь тишо, хала Ӏаш, хӀунда аьлча зама иштта яра. Аренца дай хьуна, хӀинца санна техника а йолуш дай хьуна, ялта дуьйш, и схьаоьцуш дацара, Ӏедал говзаллаш кӀеззиг яра хӀетахь. ХӀинца 12 юрт ю-кх хӀокху чу йогӀуш? Ю. А цу хенахь мел яра? ХӀинца ерш ягара уьш яра. ХӀинца тахана ерш яра. Оцу хенахь кӀез-кӀезиг яра ярташ дай хьуна. ХӀинца-м вай арена тӀе дӀаса а дай хьуна, дӀасадахана халкъ шуна а ма хаьара дай хьуна. Уьш дӀасадаьржина цхьа чоккха дӀа ира хӀоттийча, уьш тарлур бацара. ТӀаьхьарчу хенахь вай цергахь ваьхна эвлаяъ ву Сайд-Ахьмад-Хьаьжа. Цо беш хиллачу хьехамашна ладогӀа ирс хилларш а бу хӀинца а кху Бенахь. Цо дитинчу масаршца ислам динехь шайна тӀаьхье кхиош беха кхузара бахархой. Тахана вай Бенахь ду, Бенахь Гуьржий-Махкарча долчу хӀокху Сайд-Ахьмадан зератехь ду вай. ТӀаккха хӀара Сайд-Ахьмад вайна ма-хаъара, бусалба динций дӀавахана стаг ву, тӀаккха ша кога ира хӀоьттичхьана, мацаллица шен дегӀ, маца дина, мацаллица шен дегӀ Делан дуьхьа Ӏалашдина а ву хӀара. Мацаллица. Дела реза воцу хӀума шех ца далийта гӀерташ схьавеана а ву хӀара. ХӀокхунах Сайд-Ахьмада элира бохуш долу хӀума муьлххачу хенахь а и шарӀехь долуш, цхьа аьлларг тхуна закон долуш, Ӏедал долуш, иштта тхуна мага а мегаш, иштта тешам болуш, иштта цӀена чекхваьлла стаг ву. Баккхийнаш хӀокхунах дагабуьйлура, Ӏеламнах хӀокхунах дагабуьйлура, кегийнаш хӀокхунах дагабуьйлура, хӀара волчу меттехь хӀокхунах гӀиллакх лаьцна, эхь хеташ, шаьш хӀунда ца ховш, хӀокхунах долчу ийманан иштта хуьлура нах. ТӀаккха массо а заман иштта и болх схьабохьуш схьавеана стаг ву хӀара. 30 шо хьалха ду иштта валар нисделла хьуна. ХӀокхунна дийцарш дуккха а ду, тӀаккха колхозехь мага санна болх бан безаш белахь, варехь, и болх хьарам дерг ма леладелаш, Ӏедало бохург делаш, колхозо бохург делаш, тӀеуьттинчу куьйгалло бохург делаш, тӀаккха зулам ма лахалаш, гӀовшашна юкъахь зулам ма лахалаш. И хӀума хууш хилира, тӀаккха уьш тхуна гуш дилла дара, цо ша эвлаяъ ву ца бохура, шена и хаьа ца бохура, тӀаккха ша тешаш волче, иштта оцу шех тешаш волче, цуьнга хӀума а олура цо, иштта нагахь санна сагӀа даккха дезаш делахь, бала бохуш белахь, тӀаккха гӀайгӀа йохуш елахь, зулам дохуш делахь, иштта цуьнга сагӀа даккха, тӀаккха хӀара де, важа де олий, иштта хьашт доцург ма леладе, иймане кхойкхуш, тӀаккха динехь нисло, тӀаккха гӀовшашца дика хила. И Сайд-Ахьмад хӀо Бенахь хилла а ву, тӀаккха хӀо Гуьржий-Махка кхиъна а ву, хӀо Гуьржий-Махкахь, тӀаккха дохочу хенахь маца сигара дӀавохийна а вуй, юха цӀа а вогӀучу хенахь сига цӀа а веана а вуй. Оьздачу наха, турпалхой хьуьнарш, хьанал къахьоьгучара, шайн даймехках дог лозучара йоккхуьйту шайн юьртах дика цӀе, махкахь а, дуьненахь а лардо шайн ораман сий. Бена тайпа а доккха хиларе терра, юрт йоккха хиларе терра, дуккха а бевзаш турпалхой арабевлла, уггар хьалха, уггар цхьа Нохчийчохь бевзина ца Ӏаш, Россин пачхьалкхехь, дуьнен чохь бевзинарг и КадыровгӀеран семья ю. Уьш хьалха ма цигара охьабевлла, амма тахана уггар шаьш халкъан дуьхьа, хӀо республикин дуьхьа леринчуьнга хьаьжча, уьш бу, хӀунда аьлча оцу цхьана семьяра шиъ Россин турпалхо ваьлла, Дала гечдойла, Ахьмад-Хьажи, Рамзан Ахматович, цундела бенош хьабевлла, бевзаш болу турпалхой хьаьжча уггар хьалха, конечно, КадыровгӀеран семья ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа иштта шира бевзаш, дуккха а хьехош исторически тӀехь иза БойсгӀар ву. Эдин некъина ву боху иза, и Шемала заманахь тӀом бина. ЧӀогӀа тӀом бина ву Шемала, наиб хилла, Ткъес БойсгӀар, ТӀулг БойсгӀар аьлла Шемала цӀе тиллина волуш. Бенара хьабевлла кхин Ӏилман докторш бу боху тахана, Москвахь бу Эльдарханов бохуш цхьаъ ву боху, тӀаккха дӀо Иордани дӀабаханчохь Мурад Бено шиъ-кхоъ цигахь ву. Бенара суна ца бевзаш берш хир бу, хӀунда аьлча Бенара дуьне мел ду дӀасабахана бу. Кху хазачу Ӏаламехь ламанца яьржина Ӏуьллучу Бена цӀе йолчу юьртах лаьцна цхьа жиммала девзий вайна кху передачехь. Цу тӀехь оха шуьца Ӏадика йо, марша Ӏойла шу. Юханехьа шу долчу кхочур ду тхо, Дала мукъалахь.